bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap bunyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama te rerauh munyi kijang, nama te ngangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Iya, tabi peninga. Selamat betemu baru ba program Jerita Tuai kitai. Dibai ka aku nengah salur YouTube aku, iya nya YouTube Richard Tias Anak Changgan. Nya alai ngagai bala kita ke baru datai sangkai ba channel aku, aku meri terima kasih ngagai kita. Lalu subscribe mega channel aku, peda kita butang mirah ba baruh. Enti kita ka nerima tekala nya, video ke diupload aku udah tu, tau mega kita nekan luching ba sepiak subscribe nya. Ngambika kita lalu terus nerima lalu terus nemu aku bisi upload video ba channel aku tu. Nyadi genteran jerita tuai ke ka debai aku tu tadi iya nya Aji seduai Nanang. Mega diambi aku ari bup Pegari Iban volume ke 22. Nyadi jerita tuai tu dikarang lalu dipansik menyadi aku Nalong anak Buda lalu digaga ke seduai Juni Chuat nyadi bup Pegari Iban Production. Ngambika aku enda betangguh, aku lalu nusi kita. Nyadi, Aji seduai Nanang tu anak orang kaya pemancha dana, iya nya Bayang di Padeh. Nyadi rekaya dana bisi anak semilan iku ku kita. Nyadi enam iku lelaki lalu tiga iku mega indu. Ari enam iku lelaki nya, Semina Aji enggau Nanang aja ke tau kayau. Endang bisi tulung antu deh ngasuh seduai nya berani. Nyadi Luyuh, Buda, Unting enggau Umpu semina naka ke berani aja menyadi ke bukai nya. Enti orang ngayau ulih ke sida nya nitihka. Enda baka Aji enggau Nanang tu. Nyadi Aji enggau Nanang tu ulih matak orang ngayau. Nyadi sebedau iya ke tau kayau kelia tudah Nanang tu ku kita dia deh bisi bup niang Benedict Sandin suba bisi mega nulis ke dua bengkah mimpi Nanang ke munyi tu. Nya alai dalam mimpi keterubah Nanang ku kita asai ke bejalai iya. Niki Bukit Sentubung nemu kita bukit nya wai. Em da pantai damai din deh menua Kuching Bukit Sentubung nya. Nya alai datai ari tuchung ku kita lebuh ke bemimpi. Dia iya bisi meda rumah orang sebuah ke panjai bendar peda iya ba atas bukit nya nih. Em. Nya mih iya lalu niki. Oh datai ari tengah rumah. Dia tudah Nanang lalu nuduk dedudukka indu siku ku kita dalam mimpi tu tadi menyadi. Nya meh empai lama ku dah duduk. Nya meh indu nya lalu mai Nanang niki ke sadau. Bejalai meh tudah Nanang tadi deh laban ke debai niki ke sadau ke deh. Nya meh datai di sadau ku jerita. Indu nya lalu ngasuh Nanang malik. Nanang, uji peda deh nyin. Semua rampa menua nyin alah magang nya ila. Enti dikayau nuan. Nadai siku sida dia berani. Ngenatai ke jari ngelaban nuan. Ku indu nya bejaku ngagai Nanang meh nya. Udah nya ku jerita dalam mimpi iya, Nanang mega tama ngagai padung. Peda Nanang dalam padung dalam padung peninduk nya deh. Bisi tiga iti ku kita padung nya. Bisi peninduk deh, peninduk tiga iti. Udah nya indu nya madah ngagai Nanang. Iya ke ari kanan enggi nuan Nanang. Iya ke tengah enggi aku. Lalu ke ari kiba nya enggi Ngumbang. Nyadi ngumbang enggai ke nuan enda nemu, sigi alah kayau laban nuan. Laban iya endang udah nama udah tempa ke baka nya. Pia deh ku indu nya nganu iya. Nya meh sepengudah nya nyau kelama ke bejaku baru indu nya madah ke terimpu Kumang ngagai Nanang meh nya. Nih. Nya baka nya ku mimpi Nanang keterubah iya ku kita. Enda lama udah nya mega ku kita mimpi kedua iya ke munyi tu. Nyadi ba mimpi kedua Nanang iya asai ke diau ba langkau kajang ku kita di tuchung bukit. Nya menda mukai-mukai te datai ribut. Mangka kelangkau iya ku kita ni nyelai amat. Nya melangkau tudah nanang ku kita nyu terebai betaban ke ribut lalu labuh ba pendai orang. Manah kerangan pendai orang dia ku kita da peda iya. Huh nyu enggau lelangkau kajang nya tadi deh terebai iya dangkat ke ribut. Nya meh sepengudah ke datai ba kerangan nya lalu. Ngangau orang dinga iya dalam mimpi. Oh. Lalu Nanang, lalu enggau kami duai mandi. Ku indu nih benung mandoi mandi indu dia ne bakih. Ti tua deh kangau ku orang ke di kada tua ka enggau orang mandi nih indu. Ka deh bakih. Huh, bandi manchal alai deka. Ni, aku ka meh peleba aku. Huh, sama manchal tuan ba keh. Nya meh ku kita. Nya meh bejaku baru deh indu nya ngagai iya. Nyadi nuan duduk ditu Nanang, lagi aku manjah nuan. Pia deh ku indu nya madah ngagai Nanang. Nya penanang lalu duduk atas batu galang ku kita. Dia deh indu nya lalu manjah iya enggau ai selabu. Maya indu nya ke manjah enggau ai ku kita. Nya meh indai indu ke enggau mandi nya tadi lalu nyampi munyi tu jaku. Nunda sampi manang tibi ke belian ngilup ari entilah remang. Nunda sampi manang chelung ke belian nengkuyung diparas lesung telentang. Nunda sampi manang matai ke belian mansai di bidai pakai pakan melintang. Nunda sampi manang lansu ke ngelulu kediri nubu di pun tiang. Nyadi ai selabu nya pen abis mega sepengudah nama nya jampi ke munyi nya neh. Nya alai indai indu nya pen abis ga bejaku ku kita. Indu nya udah nya lalu bejaku ngagai Nanang meh nya. Dalam tu dalam mimpi tu menyadi. Ukai ke bendar mimpi Nanang meh nya iya bisi dua iti mimpi. Nyadi menya lebuh aku manjah laja apin abis ai aku. Endur iya chelap. Nyadi nuan tu Nanang, sebaka enggau Keling, sama enda chelap laban ai selabu tanam. Bulu nuan biring sempidan, enggai ke nuan enda nemu. Aku tu meh Kumang. Pia deh ku indu nya bejaku dalam mimpi reti nya tadi dua kali iya betemu enggau Kumang. Enti iya bemimpi kedua-dua iti nya. Nih. Uji kita berunding ke nya. Enti Nanang sekali mega bemimpi munyi ke bup ke ditulis niang Benedict Sandin nitihka pansik Nalong Anak Buda tu, pen iya betemu enggau Kumang. Ni? Enti kedua kali iya bemimpi nya reti nya tadi iya betemu enggau indu ke sama. Reti nya Nanang endang segi tulung Kumang. Nya meh ku jerita nyuruh pandak kitai. Nanang seduai madi iya aji suba. Bendar amat ngelaban perintah. Lebuh seduai ke nama nya diau ba menua Seribas begulai enggau siku agi menyadi seduai ke benama Luyuh kelia. Nya meh semudah parai dana bayang sida tiga menyadi tu enda ngasika amat ke ajar apai indai. Huh. Sida tiga lalu angkat ngelaban rajah ba Nanga Padih. Nya meh sida tiga laban ke alah ba Nanga Padih lalu nguta sida tiga baru ba Nanga Sepak Layar deh. Nya alah ga sida tiga ba Sepak ku kita. Nya meh lalu nan. Ba nanga Sungai Langit ke alai Aji parai didengah bala Tuan Muda Charles Brooke dalam taun 1855. Parai Aji meh nya kita madi Nanang tu. Nya meh datai bala rajah di kerangan nanga Sungai Langit, ku jerita iya. Maya nya, Aji nurun ari seberai kiba mudik. Nyadi iya ke nurun nya ku kita deka mepat bala rajah ke betatam ba kerangan maya nya. Nya meh Aji lalu ditimbak Laut Sepauh siku ke benama Beruang. Lalu lalu rebah luput dia Aji maya nya ku kita. Ada lalu dipasung sereta direndam sida iya. Laban sida nemu Aji tu kebal deh. Taja pan iya ditimbak sida iya, iya rebah luput aja nya empai mati nya. Hmm. Nyadi enti nitih ke pansik ditu, ukai nya nyamai peluru leka senapang masuk ba tubuh Haji laban Haji sigi kebal. Tang laban iya ke derendam lalu dipasung sida iya nya, nya ke ngasuh iya parai meh nya. Nya alai udah Haji parai, bangkai iya lalu dibatak munsuh, digali ke sida ba tikai bekuang atas kerangan. Hari siti baru ru mumpung pala aji ku kita meh nya. Nya meh kenu ku jerita. Pala aji nya suba diambi siku Iban ari Sekerang ke nanah kerajah meh nya. Enda ibuh kitai nyebut nya wai au sapa ke ngambi pala aji nya. Huh enda entu nyamai disebut. Nyadi pemuas iya. Pala Aji tu lalu dipulaika Iban Skrang ngagai sida Aji ke Seribas suba. Lalu dikubur sida sebilik berimbai enggau kubur apai iya orang kaya Mancha Dana Bayang ba menua Buluh Antu Padih. Udah bekau nya baya Aji nadai agi ngachau Iban menua Skrang meh nya. Nya alai menyadi tu semina kenang, semina jerita tang enda tau enda dipadah ngambi bala kitai nemu. Ukai kitai ka ngelunjak pengidup sapa-sapa, ukai kitai ka madah nuan anu beketu, kita beketu, enda. Kita salah, kita betul, enda. Tu meh jerita tuai. Enti kitai enda nyebut, enti kitai enda madah, sapa agi dasuh kitai? Ha. Iya ke udah sida ke tuai ke parai nya parai iya. Tang enti kitai ke biak tu enda nemu. Sapa agi madah ke kitai. Tu maya kitai nemu. Nya alai enggai ke kita enda nemu menyadi dikena bebalas ke pemarai aji. Nya alai Nanang enggau Luyuh nan baru sida ku kita ba Nanga Sepak. Alah dia baru seduai lalu nitih ke Libau Rentap maya nya nguta ba Bukit Sadok. Semampai alah ni udah nya baru nitih ke Rentap nguta ba Bukit Sadok. Nya alai kitai bisi ninga Nanang enggau Luyuh tu kala begulai enggau Rentap ba Bukit Sadok. Endang bisi. Nyadi seduai ke ngaga kuta tadi ari baruh kuta Rentap ku kita peninga. Laban ngi Rentap endang datas Bukit Sadok deh nama amat. Nya megaga tudah Rentap laban seduai menyadi tu nitihka iya. Lalu iya lalu ngelar. Nanang enggau Luyuh tu Raja Ulu maya nya. Tang enda mukai-mukai ku kita peninga, Nanang seduai Luyuh tu nunduk nunduk ke Rajah kena ke 25 ari bulan semilan taun 1861, kira sebulan sebedau Rentap alah ba Bukit Sadok kena 28 ari bulan sepuluh. taun 1861. Udah nya, Nanang lalu dipadah dipadu ke Rajah nyadi orang kaya pemancha dalam taun 1882. Sepengudah iya nunduk ke Sadok. Nanang suah amat nyaup Rajah ku kita ngalus ke menua ke bedau nunduk. Nya meh Nanang lalu bebini jadi enggau Rabai, anak orang kaya Penglima Randi ke bensumbar Rantai. Orang kaya pemancha Nanang parai dalam bulan enam taun 1902. Lebuh enggau Rajah ke ngayau Bantin ke bensumbar Ijau Lelayang. Ni? Nyadi maya nya Ijau Lelayang seduai ngumbang ke bensumbar Berauh Langit endang segi begulai ku kita ba Nanga Delok di Batang Ai deh. Ba kayau ke kumbai kayau lus nya. Ni? Parai meh tudah pemancha Nanang ku kita. Nya alai kayau tu dikumbai kayau lus tauka kayau buntu. Nyadi aku enggai mandah enda madah kita menyadi kitai Iban tu mayuh belaban enggau pangan diri ukai nama bisi kebuah sida iya. Aku enggai nyadi ngelebas enggai nyadi mantah laban nya ba penemu siku-siku sida iya enda sebaka. Bisi sida iya ngasai kediri empu betul. Bisi mega sida iya ngasai kediri empu patut. Nya alai utai tu nyadi baka nya. Tang enti kitai Iban saum sepenemu pelaba aku kering kitai. Nama kebuah ke munyi nya? Laban ke pungka berani diturung tulun nama tulung orang Panggau tulung antu endang kah kitai Iban. Nya alai munyi ku jaku sida tuai, semina kitai Iban aja ulih munuh kitai Iban enti kelia. Sigi amat. Tu meguna kitai nemu jerita tuai kitai menyadi. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih ngagai kita. Anang enda subscribe channel aku au ngambi ke kita nemu nama utai ka debai aku ke dudi ila. Agi mayuh jerita tuai ke ka debai aku. Baik ke nya jerita orang ngayau, orang mulau, orang nyerang nama nya orang ngalah ke menua tauka cherita bukai ke nyadi ba menua-menua ke diatu tauka enggau ke suba. Nya alai anang enda nitihka channel aku tu. Nya alai meri terima kasih aku menyadi enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih.